Bonswar e byenveni pour swiv nouvel pour tanto dan bilten ozordi. Prezidan Faure ki fek termin son premye konferans lapres, in dir ki ler i apropriye, i a dir lekel ki pou debout konman kandida vis-prezidan dan eleksyon sa lannen. E konsernan sa 50 milyon dolar ki'n disparet, in dir ki annan lotorite ki'n ganny manda pour met keksoz o kler. Lotorite Lapes Sesel in dir ki pe ogmant lakantite ice plant dan pei e double zot kapasite stokaz. E SFA in donn 12 license pour peser lapes oumar depi ki sezon in ouver an Desanm. Logmantasyon dan pansyon ki bann pansyoner pou gannyen avek fon pansyon sa lannen i 2.11%, e sa tou le lannen i baze lo to lenflasyon ki Biro Statistik i pibliye. E aletranze, 170 dimoun in mor avek coronavirus Lasin, plis ki 7700 ka in konfirmen e sa lenfeksyon in ziska ler propaz dan 15 lezot pei. Nou al lo bann detay aprezan. Dan son premye konferans lapres pour sa lannen, Prezidan Faure in reasir son bann siporter ki i pa pe prese pour anons son kandida pour pos vis-prezidan, swivan en kestyon pour li ki ti konsern sa size. Prezidan Faure in dir ki zot pou konn son running mate byento. Nou bato i an plenn mer. Nou annan en kaptenn ki pe anmenn sa bato. E mon dir ki mon pou kontinyen, mon pou anmenn sa bato dan por. Mon dir sa. E konman kaptenn, nou pe byen ale. Mon pa war okenn nesesite pour mwan la anons en running mate. Ler kaptenn i a deside kan i pou anons son running mate, la i ava anonse. Me pour le moman, mon pa war okenn lenportans pour mwan anons running mate la. Ler kaptenn i a deside, i ava anons son running mate. Mon pou ganny loportinite le 20 Fevriye koz lo leta nou nasyon. Donk mon ava les sa pour le 20 Fevriye. En lot kestyon pour Prezidan Faure ti konsern sa 50 milyon dolar ki'n disparet. An prensip, sa larzan in sipoze al dan kont sa lorganizasyon ki ti apel SMB. Me Komisyon Anti-Koripsyon in dir ki sa i pa le ka. Alor kestyon pour Prezidan Faure sete ki lotorite pe fer pour rezoud sa problenm. Komisyon Anti-Koripsyon i krwar ki annan serten keksoz ki nou bezwen refer, i vin devan mwan e nou ava fer le neseser. Me i zot responsabilite pour kapab fer li. E mon ti a kontan dir zot tanto, dan en meeting ki mon annan avek Attorney Zeneral, mon dir i enportan pour nou fer li kler dan Konstitisyon Sesel. Met en keksoz ki koz lo anti-corruption. Fer li kler. Akoz ozordi dan nou Konstitisyon, nou mandat Ombudsman, biro Ombudsman ki regard bann kestyon malpractice dimoun dan gouvernman, ensidswit, enkli koripsyon. Mon dir annou spell it out dan Konstitisyon. I pou enn bann amannman ki nou met devan Lasanble Nasyonal pour zot pronons zot lekor lo la. Sa lannen, logmantasyon dan pansyon ki bann pansyoner pe gannyen avek fon pansyon i 2.11%. Responsab benefis kot fon pansyon, Chantal Rosely, in dir ki logmantasyon sa lannen pe kout zot 7.2 milyon roupi. I dir ki zot baz logmantasyon tou le lannen lo to lenflasyon ki Biro Statistik i pibliye. Depi 2013, tou le lannen, fon pansyon i ogmant pansyon ki pansyoner pe gannyen. Sa lannen, sa logmantasyon i 2.11%, baze lo to lenflasyon ki Biro Statistik in pibliye dan lendeks pri konsomater an Oktob 2019. Responsab benefis kot Fon Pansyon, Chantal Rosely, i dir ki sa logmantasyon i pou zis pansyon ki bann pansyonner pe benefisye avek e non pa kontribisyon ki anplwayer e anplwaye pe fer, ki sa i reste sakenn 3%, ki fer an tou 6%. Lavantaz sa logmantasyon se ki i pe mars en pe an kolaborasyon avek the cost of living, e nou vwar ki en pansyonner son sonm ki ti pe gannyen ler i ti konmans benefisye probableman an 2008, se li ti pe ganny zis 1000 roupi, e la an 2020, sa sonm pa pe reflekte the actual cost of living, e nou, nou pe sey rod en fason pour nou amelyor sa sitiasyon, e la, sa logmantasyon i ganny fer. I annan 10% bann dimoun ki pe ganny pansyon par lao 10 000 roupi. E si ou pe pran en pansyon 10 000 roupi la aktyelman, ou fwa li par 2.11%, en dimoun pou benefisye li avek en logmantasyon 211 roupi. Aktyelman la, sa i kout Fon Pansyon 600 000 roupi par mwan, e pour sa lannen 2020, i pou kout nou 7.2 milyon roupi pour nou kapab pey sa bann dimoun sa extra cost ki nou pe peye. Madanm Rosely i dir ki sa logmantasyon pa reflekte lo bann pansyonner ki pe ganny plis ki maksimonm pansyon, ki la aktyelman i 75 750 roupi. Pour fer rapel, i annan set pansyonner ki pe ganny par lao sa sonm e pour zot pa pe ogmante. Si i annan bann ki pe ariv the borderline oubyen en pti pe plis, i pe reste flat lo sa 75 000 roupi. Nou pa pe go beyond sa sonm. I pe reste la. Savedir si la aktyelman en dimoun kekfwa ti pe ganny li 74 900, e ler in ganny sa logmantasyon, in ariv li 75 700 ou 750 oubyen 800, oubyen 800, i pou ganny li zis sa 750, i pa pe vin pli o ki sa. Lanons sa logmantasyon i form par nouvo fason fer Fon Pansyon, kot zot oule ki dimoun i pli ganny enformen lo bann devlopman ki arive. Probableman dimoun pe rode akoz pour sa lannen ki nou pe anons li ofisyelman, nou'n etabli en prosedir ki nou pe release plis lenformasyon nou bann kliyan Fon Pansyon. E ler ou pe donn lenformasyon dimoun, dimoun pe pli informe, move konklizyon pa pe ganny pran lo la. Apre osi, zot pe remarke depi last year, nou pe fer en pti pe bokou bann lamannman. I annan en komite ki'n ganny etabli, e sa komite pe travay intensively lo sa Act ki ti ganny prescribe depi an 2005, e nou pe remarke ki pou dir back then sitiasyon pa pe parey la konmela, e pou fer li vin an konformite avek the actual living style of Sesel, nou pe fer bann diferan lamannman, e zot pou vwar dan lefitir osi ki pou annan bann diferan lamannman baze lo bann diferan sitiasyon ki nou pe fer fas avek. Lotorite Lapes Sesel, SFA, i dir ki i pe fer le neseser pour asire ki i annan ase ice pour peser atraver pei. Aktyelman, i annan nef ice plant dan pei, set lo Mahé, enn Praslin ek enn nouvo avek kapasite 3 tonn lo La Digue. Avek senk nouvo ice plant 5 tonn ki'n ariv dan pei e ki pe konmans enstale, SFA i dir ki par lafen Mars, pou annan 14 ice plant antou, enkli enn nouvo lo Praslin. Zot osi pe fer prosedir pour aste ankor kat nouvo, ki fer ki par lafen sa lannen, i ekspekte annan 14 antou. SFA pe osi ogmant kapasite stokaz bann ice plant sorti 5 tonn pour vin 10 tonn. Aktyelman, ice plant Victoria ek en lot unit 5 tonn Providence pa pe marse. Nou'n fini fer kominikasyon avek lakonpannyen Siegwerth Germany. Nou pe ekspekte sa weekend ouswa early next week sa teknisyen pe vini pour rezoud sa problenm ki nou annan avek nou ice plants Victoria. Providence, nou annan de masin ki 10 tonn. Sa de masin 10 tonn, i annan de unit, sakenn i prodwi 5 tonn. Zis enn sa bann masin, sa bann unit ki pa pe marse. Overall, nou annan en kapasite 20 tonn pour Providence, ladan nou pe prodwi 15 tonn. Nou annual demann pour ice is 10 500 approximately, e nou prodiksyon nou i 10 800. So, i prouve ki nou pe prodwi plis ice ki lademann nou annually. Nou pe rekomande ek bann peser pour liaise avek nou bann ice plant operator, nou kapab coordinate ouswa fer zot konnen ki bor zot pou ganny ice. Bann dimoun ki vini granmaten, ki vini bezwen ice, nou pe donn zot sa bann ice osi. I pa viable ouswa praktikab pour nou kapab store ice. I annan sa kou bout osi saniter ki involve, akoz nou fer sir ki ice ice ki prop, i pe kapab abit ek labann pwason. Nou pa annan okenn kontaminasyon, sa bann keksoz ki arive avek ice. Par egzanp, en peser i raport la, in vin sers son ice pour li al lapes, ou dir li la napa, al Bel Ombre, ki bezwen al pli lwen prezan, i retard son lazournen, non? Nou gete, nou organize. Osi, nou problenm osi ankor parey nou, annan posibilite ki zot kapab fer order. Pandan de lannen konsekitiv, sezon oumar in reste fermen pour les popilasyon sa lespes reprodwir. Depi Desanm lannen pase ziska Mars sa lannen, sezon oumar i ouver, me menm sa, peser ki'n konmans ranmas oumar sa sezon, i dir ki nepli annan en gran kantite oumar parey lontan. An se moman, Lotorite Lapes, SFA, in donn 12 license oumar avek peser. Isi Sesel i annan kat kalite oumar. Sa i oumar rouz, oumar ver, oumar gro latet ek oumar blan. Ler peser i tyonbo sa lespes, zot bezwen mezire e rikord bann lenformasyon avan vann. Jude Pool, aze 28 an, i en peser ki'n lapes oumar dan sa dernyen 5 an. Ler sezon ti ouver le 10 Desanm, in al rod son license e i dir ki ziska prezan in tyonbo anviron 200 oumar. Sa semenn, i pa'n al lapes oumar preski ditou akoz letan pa bon. Jude i dir ki'n remark sanzman dan popilasyon oumar. Nou al ziska apepre dan Grand Police, apre nou al ziska dan Port Launay, Belle Thérèse. I annan landrwa ki annan menm kantite, oubyen i annan landrwa napa ditou. Petet kwa ki fer sa? Sanzman klima. Tou le lannen, SFA i fer en letid kot i kolekte lenformasyon lo oumar e apre relarge. Lannen pase, SFA ti atrap 205 oumar. An tou, zot ti atrap 101 oumar rouz, 72 oumar gro latet e 32 oumar ver. Syantis kot SFA, Ketina Gabriel, i dir ki baze lo sa bann lenformasyon, SFA ti pran desizyon pour ouver sezon pour 2019-2020. Resers ki nou'n fer lannen pase 2019 in montre ki annan en logmantasyon depi ki sezon in fermen pour 2 an. In montre ki nou'n servi apepre 114.8 kilo oumar, konpare avek nou survey 2008 ki nou ti fer ti 77.4 kilogram. E sa i montre ki i annan en logmantasyon. E sa closure ki nou ti'n mete pour sa 2 an in ede pour stock recover. E la menm la ki atraver sa rezilta ki lapes sezon oumar 2019-2020 ouver. Yes. La pour le moman nou annan 12 license ki nou'n donnen, sa i 10 lo Mahé epi de lo Praslin. Parey pour Praslin, orizinalman nou donn kat, malerezman zis de ki'n pran. Apre lo La Digue nou napa personn ki'n pran. So, si i annan dimoun ki enterese, zot kapab pas kot SFA, vin pran license, sirtou bann dimoun ki La Digue ek Praslin. Madanm Gabriel i rapel bann peser ki si zot kas zot kondisyon license e osi si annan peser ki lapes ilegalman, zot pou ganny sarze. Lo kote seksyon enforcement, zot osi zot pe monitor, pe regarde si sa bann lareg ki'n mete dan zot kondisyon pe ganny swiv. E zot pe fer sir ki sa i ganny respekte. E si i arive ki, par egzanp, bann peser ki'n pran license, zot i kas detrwa kondisyon lo la, zot pou ganny anmennen an kour, prosekite, e zot pou bezwen pey en penalty fee 10 000 roupi. E lo kote bann peser ki pe fer li ilegalman, zot osi zot pou ganny prosekite legally, e zot osi pou bezwen pey en fine. SFA pou fer en lot letid apre ki sezon i fermen le 10 Mars, pour konnen ki leta stok, e apre zot a pran desizyon si pou ouver sezon ankor Desanm oubyen fermen. Nou kontinyen avek nouvel. Plis etidyan ki lo progranm TVET, ledikasyon teknik e vokasyonnel, i ekspekte zwenn sa nouvo lekol ki pou konmans pran son premye group etidyan an 2022. Sa i apre ki Konsey Minis in aprouv revizyon plan sa lekol, ki aprezan anvizaze pran 500 olye 250 etidyan parey son plan inisyal. Sa lekol pou swiv progranm ledikasyon obligatwar S4 ek S5. Plan pour konstri en lekol pour letid teknik ti anonse an 2018 avek lide envit sekter prive pour fer son konstriksyon. Pli tar, Minister Ledikasyon ti deside fer sa proze li menm, refer son resers, e la statistik i montre ki plis etidyan in deside rantre lo progranm TVET, avek 54 poursan bann zanfan ki fini S3 ki'n fer sa swa. Avek revizyon dan konsep sa lekol, toulezan anviron 500 etidyan ki deza dan sistenm skoler pou kapab zwenn sa lekol ki pou baze lo Ile Soleil. Direkter Zeneral pour TVET e Lantreprenarya, Msye Jean Alcedor, i dir ki zot ekspekte annan 50 ansenyan, 25 parmi ki Minister Ledikasyon in fini idantifye lokalman, e lezot zot anvizaze anploye atraver bann lakor ki zot annan ek bann lezot pei. Nou pou recruit overseas parski nou annan plizyer, si oule, bann lagreman ki Sesel in sinyen, Minister Ledikasyon in sinyen ek bann lezot pei, ki nou pou fer sa recruitment. Me nou pa pou asize pour nou fer sa recruitment only, ganny nou bann teachers ki la, me osi nou pe fer serten training andan, serten analysis avek SITE, Seychelles Institute of Teacher Education, pour nou, akoz ankor dan 2 an, pour nou form nou bann teachers, pour zot kapab, si oule, join sa sant. E apre ki nou le fer avek tou bann pos segonder, akoz dan diferan filyer ki nou anvizaze pour adrese, konmans dir zot, be la i annan loportinite pour bann zenn vin en teacher lagrikiltir, vin en teacher maritime, vin en teacher elektronik, vin en workshop technician. So, nou pe regard li dan laspe, dan son lansanm, konmsi i pou en loportinite pour bann zenn osi ki pe monte. Pandan zot lannen S4, bann etidyan pou amelyor lo bann size de baz tel ki langaz, matematik, sitwayennte e laklas ki permet zot vin pli otonom, osi byen ki labaz dan bann size teknik. Bi se permet sa bann etidyan rekonnet zot bann pwen for. Dan S5, zot pou swiv sa laspe kle ki zot konesans pratik, kot zot pou aprezan fer 10 semenn dan en landrwa travay an fezan bann rotasyon, olye 2 zour dan lekol e 3 zour dan landrwa travay parey i ete an se moman. Nou'n fini deza travay lo sa ki nou apel en work-based agreement. I annan plen landrwa dan Sesel, parski ler nou get sekter pti biznis, ler nou get bann biznis ki pe grandi Sesel, zot anvi partisip dan TVET. I annan landrwa, akoz zot annan zot bann policy, quality and safety policy, zot pa pou pran etidyan si napa en work-based agreement. Alors, nou'n fer agreement in partnership avek sa bann sekter prive, employers, zot pare pour zot pran nou bann etidyan. E la bann laport ouver ki vre, ler nou gete la konmela, nou krwar napa laport ouver. I annan, me selman ou bezwen en lagreman ki ou bezwen sinyen avek sa bann nouvo landrwa ki i enterese pour pran par dan sa training. Sa lekol i ekspekte kout 9 milyon dolar Ameriken pour konstri e fourni lekipman e pou finanse par en donasyon gouvernman Sinwa. I ekspekte aksepte etidyan ki deza dan lemonn travay e ki anvi amelyor zot kapasite. E i pou osi rekonnet konpetans pratik par sertifika. I pou enkli bann domenn aprantisaz tel ki lekonomi ble, transportasyon, hairdressing, enzenyer, maritim, parmi lezot. Msye Alcedor i dir ki pou kout zot anviron 115 000 roupi pour sa 2 an letid par etidyan. Lapolis in dir ki sa zenn fiy 13 an ki zot in raporte manke in finalman retourn kot lakour son paran. Paran Havila Jumai ti raport son labsans Mardi kot zot lakour La Misère, apre ki i ti'n al asiste en servis lanterman. Son manman ti enform lapolis ozordi ki in retourn kot lakour e i sen e sof. Sa wikenn, pour premye fwa, piblik Seselwa pou kapab vwar santer Franse renonmen Daddy Yod an aksyon isi. Daddy Yod, oubyen King Daddy Yod, ki son vre non i Saint Félix, i lorizin Gwadeloupeen, me i pe reste an Frans pandan sa dernyen 45 an. I annan 30 an depi ki in dan lendistri lanmizik, kot i dir in fer kat gran album e plizyer singles. In ariv isi atraver kontak ki i annan avek santer renonmen Elijah. Demen i pou fer de spektak Mahé dan Buckingham's Au Cap e osi dan Bazar Royal Anse Royale. E Sanmdi i pou dan Oxygen lo Praslin. Non, fo pa fer sa, tape la doudou. Non, fo pa fer Ben, cette chanson, je l'ai écrite en 91. À cette époque-là, il y avait déjà 50 femmes qui étaient mortes sous les coups. Et je trouvais que ça faisait déjà beaucoup. Et le rôle premier de cette musique, que ce soit le hip-hop à l'origine, le reggae, c'est d'être le haut-parleur du peuple, la voix du peuple, de parler pour le peuple. Et c'est tout naturellement que j'ai écrit cette chanson, Faut pas taper la doudou, parce que c'est un sujet qui me tenait à cœur. Aujourd'hui, nous en sommes à plus de 200 morts. C'est énorme, c'est vraiment beaucoup. D'abord, j'ai réservé les chansons que le public connaît ici aux Seychelles, telles que Faut pas taper la doudou, Delbord, Même si je dois mourir un jour, qui est une reprise de Ibo Simon, mais que les gens ont grandi avec cette chanson. E se avek sa ki nou ariv ver lafen sa bilten. Nou aprezan repas lo bann gran tit. Prezidan Faure in termin son premye konferans lapres e in dir ki ler i apropriye, i a dir lekel ki pou debout konman kandida vis prezidan dan eleksyon sa lannen. E konsernan sa 50 milyon dolar ki'n disparet, Prezidan in dir ki annan lotorite ki ganny manda pou met keksoz o kler. Lotorite Lapes Sesel in dir ki pe ogmant lakantite ice plant dan pei e i pe osi double zot kapasite stokaz. E SFA in donn 12 license pou peser lapes oumar depi ki sezon ti ouver an Desanm. Logmantasyon dan pansyon ki bann pansyoner pou gannyen avek Fon Pansyon sa lannen i 2,11%, e sa tou le lannen i baze lo to lenflasyon ki Biro Statistik i pibliye. E 170 dimoun in mor avek coronavirus Lasin, plis ki 7700 ka ki'n konfirmen ek sa lenfeksyon in ziska ler propaz dan 15 lezot pei. E avek sa, nou ariv a lafen sa bilten nouvel pour ozordi. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC.